Koṃṃool Anthony. Good morning ñan aolep, im iọkwe koṃ aolep. Bwe jenaaj jino kiiō, naan jidik in ad pojak ñan rainin. Iọkwe koṃ aolep, im ṃoktata kaṃṃoolol Anij eo ej iṃaan men otemjej, iien otemjej. Kaṃṃoolol e ilo an oṇaake kōjparok aelōñ kein ad. Ikōṇaan kiiō ḷọk im kile Irooj Ḷapḷap im chairman an Iṃōṃ in Irooj, Irooj Ḷapḷap Kotak Loeak, im bar barāinwōt kobaik tok Irooj rein jet ilo iṃweer, im irooj ro jet ipeḷaakin aelōñ kein im rej ad ilo Republic in ad. Kile Mr. Speaker, barāinwōt Mr. Vice Speaker, kile Chief Justice Ingram im aolepen judge ro jet, kile senator ro, mayor ro, im barāinwōt minister rein raar kobatok kijen. Ikōṇaan kiiō kobaḷọk im bar kile rikaki in jemed Reverend Banukne Johnny ilo naan in jar eo ear kōpeḷḷọk iien in ad rainin. Barāinwōt ikōṇaan kile rikaki ro jet ilo kabbokbok kajjojo ilo Republic in ad. Im eḷaptata im ejjab diktata, ikōṇaan barāinwōt lewōj aō juon iọkwe eo ej ñan koṃ kajjojo aolep citizen in Republic jidikdik in ad. Ro ilowaan aelōñ kein, im ro ijin Ṃajeḷ, im ejjab diktata ikōṇaan kile barāinwōt kautiej member in diplomatic corps, barāinwōt rein raar kobatok in, jej lo pād Ambassador rein, Ambassador Roxanne Cabral jān kien an USA, and Ambassador Norio Saito jān kien an Japan, Ambassador Jeffrey Zhao jān kien an Republic of China, Taiwan, im kōrā in rikaki rein raar kobatok. Barāinwōt kile ro jet im rej bar jerbal ejja ilo area kein an diplomatic corps, jej lo ejja ro rej represent e aelōñ ko jet im laḷ ko jet im rej ippād, jet iaan Ambassador at Large Frederick Anne, bar kile koṃ aolep kajjojo. Kile aolepen member ro an local government ko barāinwōt. Im āliktata juon kile ñan aolep ri-jerbal in kien, aolepen public servant ro an government. Ilo January eo ej jeṃḷọk ilo jinoin iiō in, ālikin ekapit an administration in aō, iar kōnono ilo kab ilowaan jikin ri-jeḷā eo ad kōn 41 iiō in an kar jemān in ad wanlōñtak. Im ear waḷọk naan in, jet naan in pālle ko, bar rule of law. Bwe kōn jerbal eo im eddo eo rainin ej eddo eo an ṃanit eo ad. Im eṃōj an pād, eṃōj an itok āinwōt juon kappe ñan aolep ri-tōl ro adwōj ipeḷaakin Ṃajeḷ in im kāālōt kōn vote im lōke eo an armej. Meḷeḷe eo kōn naan in pālle kein iar ba rule of law. Rej jitōñḷọk jemān in ad. Jemān in an Republic in ad ej pedped im kien im wāween kōpeḷaake im kōṃakūtkūti aolep men otemjej rej pedped in mour ilo kanniōk im bōtōktōk. Rainin, ro raar ejaake jemān in ad raar kōjenolọke bwe en juon raan in keemem im kakememej kōj kōn jemān in ad, eo ej kiiō ear bar ba 41 iiō dettan. Im kōj ri tōl ro rainin, jaar wūdiddid ṃaanḷọk wōt jerbal in lale armej iuṃwin kien. Ilo tōmak in bwe ewōr ad kapeel in kōjparok jerbal in kōnono kake. Letok ṇa ioon aerāros āinwōt jet ro rej represent armej ro. Rainin ej barāinwōt juon iien nejenolọk. Nejenolọk jān iien ko jet. Kōnke ej juon iien eḷap im eaorōk bwe jen keememej im kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta eo bwe ro raar ejaake laḷ in ad ren ekkal kōn jemān eo laḷ in ej ḷoore rainin. Meñe kōj ar baj wōr wōt ad ṃanit im kapeel, kapeel ko ikijjien kōpeḷaakin mour ilo jilkin pād ko ad, kapijuknen ko im ḷañoran ko ad wōj ilikin iratak jiṃor. Ak ilo aō baj ḷōmṇake kajjitōk in ak bwebwenato in ad kar kāālōt bwe jen kalōk juon laḷ ilo ṃōṇōṇō jān kōṃṃan jemān eo. Ijo eḷap aō kalimjeke im eḷap aō rejetake ej jān katak ko jaar bōk jān armej in Amerika im jān tōmak ko aer kōn Anij. Tōmak bwe meḷeḷe eo in eaorōk tata ear bōktok kōj ṃaantak ñan rainin. Āinwōt ewōr aenōṃṃan im jokane anemkwōj im eḷap kōjatdikdik. Ijoke emaroñ eṃṃan aṃro kōmeḷeḷein karōk in jerbal in eo me jej jiṃor jeḷā ke ej kien ak jerbal in kien, jerbal in rule of law, jerbal in pepe ilo juon Nitijeḷā. Ak ikōṇaan bwe kwōn kobatok ilo tōmak eo aō bwe ioḷaptata in kōmeḷeḷe in im joorleplep ej juon ilo karōk in eddo ko an aolep armej ñan doon. Ñan jeraaṃṃan im wōnṃaanḷọk, ej bwe kōj citizen in Ṃajeḷ jen jeḷā iọkwe laḷ eo ad, ṃanit eo ad, kajin in ad, aelōñ eo, ḷamọran eo, im kapijuknen eo, im eḷaptata iọkwe doon. Ilo seal ṇe an government, naan kein rej pād ie, jepelpel in ke ej ukan. Eḷap meḷeḷein naan kein im eḷap aer aorōk im eḷap kobbaer bwe rej kōmeḷeḷeik jeḷā im tōmak eo ad ke karōk ko ilo ṃanit eo, karōk ko ilo kien im debōl kōn jerbal ko. Ak ijoko kuṇaad armej ñan doon ak ippān doon rej likio im rej jab jepelpel. Meḷeḷein ej barāinwōt annañeḷọk naan kein ilo jabōn kōnnaan in an rainin. Im ej ba ejjab kiki jeḷā. Eḷap aō ṃōṇōṇō bwe ilo administration eo aō ewōr juon ij kile im kanooj kaorōk jeḷā eo an ikijjien meḷeḷe naan kein ruo ij kōnono kaki. Ikōṇaan barāinwōt kile im kautiej jitōñ eo an jet eṃṃaan im kōrā ro rej lolorjake im kōjparok jeḷā eo. Kōn kōjeṃḷọk iien in, ikōṇaan karoñ koṃ wōj citizen in Ṃajeḷ, eḷaptata ro me rej pād ettoḷọk jān kōj wōj i Ṃajeḷ in. Bwe meñe koṃ ettoḷọk jān jikimi, ilo tōre in juon naan in mej eḷap Jemes ej ṃōddaake, laḷ in ej bar ṃōddaake. Im ilo an epaake koṃ, ak ikōṇaan kōperan koṃ, ba ñan koṃ ke aolepen ri tōl ro ami ilo Ṃajeḷ in, kōmwōj ilo Ṃajeḷ in, irooj ro, armej ro, Nitijeḷā, kōmwōj ej koba baj wōt ilo ad wōj jiṃor ḷōmṇake im kile ke juon in iien eḷap an apañ ñan ad wōj kar kọkoṇ doon, juon pepe, kọkoṇ juon pepe eo enaaj wāween eo epād iṃaan. Wāween in ij kile ke ej ankilaan Anij. Ak ewōr aō tōmak ke kōjatdikdik ke juon iien jenaaj jeḷā ioon. Bwe āinwōt aō kar ba, inaaj bar lewōj iaad aō naan kaṃṃoolol ñan koṃwōj aolep ilo ami kar jouj im kobatok ñan jibboñōn rainin. Āinwōt aō kar waḷọk ilo bar meḷeḷe ṃaan ke juon in iien ej kab waḷọk ilo ad kōṃṃane keememej raan in aorōk ilo ad jab kobaik aolepen Ṃajeḷ in ilo juon wāween āinwōt ta kar men in eṃṃantak. Ak kōn wāween in me nañinmej in eṃōj an jelōt aolepen laḷ in im jaar karōk bwe jen kōjeraaṃṃan im keememej raan in an jemān in ad ilo wāween in jibboñōn rainin. Im ej pedped wōt ioon tōmak in ke jej aikuj in kōjparok armej rein ad jān jorrāān. Im meñe ejjañin wōr case in nañinmej in eṃōj an deḷọñtok, ak jej pād im pojak im ṃaan jab pepe bwe nañinmej in eṃōj an kapool aelōñ kein ad. Eñṇe wōt inabōj. Ruṃwij wōt ad āinwōt koḷoḷ ak edeḷọñtok. Im men eo ami ektata in ñe edeḷọñtok ilo Ṃajeḷ in bwe jeban kōṃanṃane. Laḷ ko reḷḷap reṃōjṇọ jāne. Kōjeañ juon laḷ jidikdik, ejjeḷọk ad āinwōt jerbal. Ejjab ad manpower, ejjab taktō ṇe, ak juon population eo edik uwaan. Nañinmej in, it's possible ke emaroñ wipe out e Ṃajeḷ. Im ij kile wāween im administration in aō ñan aō kōjparok bwe en jab deḷọñ nañinmej in ñan aelōñ kein. Im kanooj in eṃṃool barāinwōt kōjeraaṃṃan aolep armej in Ṃajeḷ ilo rainin. Ṃool tata.